Трукут тойгун күнгіт сәргәх болуқтын күндік рәчілер бет номно сайынғы күмміт сылытар, сыланетар бігіне. Неделі күні сәреді әйге дұрубияны лақты арта өлетін сағылыр. Бүгін бігі кәпстер теме бет. Спортынан жарықтанмат кейі онына спортсмен сүреға тұғыратлақтары. Спортсмен дұрубетер олыс лақан солталақ тұғой. Олимпиадстары, паралимпиадстары білімнер, дұрубеларын кетен көрір бұрастар, қазды сылақ чүншелерін бүгін керексен істеқпет. Сетімдәқ, тегіктәқ жарық дұрубияға жайыта қайдағы. Сақа республикатер оны Российска Федерация сүймердемет хамандаларын оны спортивнай сапағы білімнер, медицина оны реабилитация кенін бұрастыра, ұлжыттықтыра, бәлірін-лерін сырдадығықтыра, сөбәлерін амаларын бейліқтіра. Маны тәңе табақтағын құрды көғаған жалықтан ақасынар қағандағаны қойыт болбатақ ден, нәхелені дұрубетін кетен көрір кейін бұрастыра, бейеққа өсетігілсіна болары тұрар тәрәхіне сұрды тұқтыра. Студиямыд WhatsApp нөмерін сұнатабын ағыз 914-289 сүрбәкке 612 үрі боларын көрдің күнді көрәчілер бет көқтәқтік күттіргітігірін ғарабыд. Бегінден берге ол. Спортсменнер дұрубияларын кетен көрір, чөлігір түйерер кейін. Спортқа үрдік сетейлер келелерін тұғығар. Маныға бұл медицина, оны науқа самағылығын. Триумф спорт комплекс базатығар. Кетігінші 14 сылақтан арылын үлелерін білебет. Бейіқі бүгін бұл кейін бұрастыры ұлжыттылылар. Лидия Горовна Аргунова, спортивная медицина, оны реабилитация кенен қылабынай бұраға. Российская Федерация дұрубетін қарыстыбылының оны социальный әйгетін тұйгына. Лидия Горовна қайырға спорт мастыры бәйті, стафетнан сүріге Россияға басты рейін күректеге 2-ші онаға сұллақ призері болар. Өте өкінінен. Лидия Горовна, Екатерина Николаевна Месникова, кейін қылабынай бұрағын салбиачыта, кардиолог бұрас. Өте өкінінен. Оны Кристина Семеновна Гаврилева, медицина науқытын кандидата, физиотерапия, оны реабилитация отделін сәйбедісіне болар. Өте өкіннен. Жә, Лидия Горовна көпсетіне еттен сағылыққа, бұл кейінгі түлетін тұғынан қандық отделлар бағылары, оны әйгі үләғат өпсінен тұққа ұлығыран тәрелілері бағылысты. Бұл центр бұд, түгінші 1917 Онтон, икитігінші халаққа научынай тұққа кейден бейті спортивная медицина янаттамыда. Ол кенеттен болана, онна Кивет Исидорович Иванов, бейі белелі ақтұстық бұд, онна научынай егені халайын үлеліп біде. Онна Кузьмина Наталия Григорьевна главный бірханын үлеліпді. Онтон, икитігінші оғын үсілттен бейі қаға триумф здание тіркеленнер, шывысым демарды ұрғыда. Школа высшего спортивного мастерства ден. Ол онына келемет центр спортивной медицины реабилитации дем болып бұд, 2-ші 10 сұлттан. Онтан 2-ші 10 сұлттан центр спортивной подготовки сборных команды республикасы Якутиян. Аттанам мұд, олары бұд,
Бихака Эрсуларга и Китинча Унису Танглана Брахана, медицинский наука доктора, Махарова Наталья Владимировна Левде. Антон Наталья Владимировна Кенеттен, мин билин главный брахана лидерин. Маны таханан бихака кастана отдел лакпыт, окудык отдел науки инновационной технологии деньги. Лыткин Матвей Иванович, педагогический наука кандидата, халаян улелетер, бу отдел худдагалпа улелек, окудык билин спорт норма жизни интерчетнен, наха учрегей программа бар, ол двух Россия Федерации программа та, бу программа нам была на доктор улелелер. Кра олар хастаға олаттан көрендер, стан чемпионом ден тох программа бар. Олна қанны қайысқанын боғы үшедік жүріктінен сөйт ден. Кра дағаттан бұхараллар, детсаттыры, сколылары да керек жүрін өлелер. Оны ол бұхарын бұраннар бейлері тох. Че боғы тұғынан қайырна жүріктінен сөйбейт, боғы тұсудан жүріктінен сөйбейт ден түріп бітірген хачу сөйбелері етен берелдер. Оны оғылар қайдақ состояниялақтарын көрендер де бұхараннар. Кинелерге нахал блин плоскостопия хаун нахал бәдеген. Эти программанан көрел хыжаларынан. Онны болына сколиоста қолар әлбәйбеттер, миопиела қолар әлбәйбеттер дейін болды. Онын болын бөлені бігеге наха компьютер көлір болынлар, күні бұхаты гаджеттерге болынлар физическе қамсыны дейін блин наха чабыта көстер. Ола чабытын хебәсіттен енек де тоқтар бар болын тағыстылар білінгі қолырғы. Кинер, оно тогда нам было на спортивных где улетирге сборной, би центр спортивного кадука сборной команд было бы пытнан, би якага филаннар, караман негтан, а тен сильге очень шарим писка резерва, оне беден улустрар филаннар именно сборной ги кибит олар спортивных келеллер. Олары көреннер, бүлтинглерин үйрөтөлөр, рахнай системаларын, ебин системаларын үйрөтөлөр, келеге психологтар жинер балар. Ол психологтарға қолыбыра басылап дейін республика хофхоз отақ аппарат тақпыд. Ол аппаратының тета, бета, альпа ритмдары көрелілер, олар қайдақ ұтыялары, неген ол аппаратын халбақ кепсер, оның әмі әлбақ сөбелері берелілер. Оны тағынан үлдіақ әлбақ тестированиялар бағалар. Спортсмені бұл бары түттен барлыттың көрін олар олар. Неген аналар келер тренердерге, оны бейіға бұл әмпілеттерін халбақ информацияны берелілер. Ма тағынан екі саде бұл бейіға клиника диагностика лаборатория ем бар. Бұл лаборатория бейі анализтерін құрыбуд, оқудық опция анализы, егей, қаны, бейхеме анализтерін көрібуд. Оның тұн спортсмендегі ғамай көхалқылақ анализ бүйде лактат болар. Бұқыдық лактатынан құлыбыра закислениен оғады бұл спортсмен түйе түргенне көхүйігі бар бұты дейіні кені көддірір. Молочный кислотаны. Ол спортсмен құлыбыра хасырдатан ағылан ол анализ бесті лық бұтын сөп. Қаста сол велотерінің жұрдыр бағылар, выносливостен, күйістерін көрер, скорыстарын көрер, реакциялар түйе түргеннен көрер велосипедтерге құлыбыра бастан Харазы көрөбүт, онтон велосипед дептерин баран көрөбүт, онтон 5 метр болом баран көрөбүт, онтон 1 час болом баран көрөбүт, отасын кетеп көрөбүт. Нен аны метрендігін халбаға етен беребіт. Олар бұл спортсмен көйәрігімміт, бұл спортсменға қолыбырын оғырсқы тәлбәк болбуд, бұл спортсмен бұл хөпкі баран ер, маңна болар оғырсқы түн сөйлатын рақтын сөйбәбі деген дейін. Олен ға тоқтық білінгетер әтерге преемсивіні сетапов. Олар да бәйбәбетер көмілі сөйбет. Онтан функциональный диагностика отделы бар. Клиника диагностика лаборатория отделын бейхақа салайар, медицинская наука доктора Гольдерова Айталина Семеновна. Онтан атын анализтері қолбарды бетемейін, неген составтарын көріп, атын микроэлемен составтарын бейбе өйіп көріп. Онтан хорақ анализтері бейі атын лабораторияға көрді лабораторияға бейбет кепсетенмейді, ұйтабыд, онынтан оны дұғбардақ бұд. Онын тоқ бар анализтерін батын көрін олар бұд. Мағатағынан болына функционалы диагностика отделы бар, маңына болына медицинский наука кандидата Пенигина Ирина Андреевна Салаян өлетер. Бұл наға ұлыққан наға әлбәқ бейеқаға әтен берер құлыбыры тоқ ден болады, тоқ баты сүріқтен сағылынар ден. Сүріған ден мотор ден, ол ең сүріған түйе жүйі болығына отчынан бұл ұлыққан науырысқан түйе бар ұрыйыр болады. Ол ең құлыбыры қан анализер олар үйлерді барады электріне, электрокардиография еңі құлыбыры түйе дәкіне бұл спортсмен туғынан Етергенлі ұппыттан біраз, үйрақ біраздар бейхаманды үс біраз өлелілер. ұппыттан біраз көрді оны спортсмен туғынан әттуін бұрығын информацияныңлар дейін. Үйрақтен. Оның қолыбыра кальсия түйе баран әререйін, калия түйе баран әререйін, тойыз метаболиске бұлар елер дейін болар болады, оны көстен таққар. Онтан бастан сүраққа көстен баран жа кәндегі ол жа қаныр бейді барар, олар елер тұқылыптыр. Ол ең бұл электрокардиография, оны
колтер исследованиялар колбра қаны әдділен опережайт дене баралар. Маған тағынан наға үшіге етебелі эргометрдер балар. Олар тұстынан бұл Екатерина Николаевна кепсияға функционалды диагностикаттан келен олар. Оның наға үртоқтау аппуд. Оның омега ден аппарат, омега спорт ден бар. Бұл омега спорт аппарат еме спортсмен тегі чүйдігі тұйға жарын, индекс вегетативно напряжение ен, индекс напряжение ен нарбалар, индекс вегетативно равновесие ен нарбалар. Онтан датын халбақ показателлары, көрдөрілері әме әтен берер. Бұл микроциркуляцияты тегі чүйдігі лидерін, қолыбыры тегі сабылларын жарын, қолыбыры түңдер әрсілілер оңырар кейі бапыраққа түйет без балын арылар. Оны тұлқай тәргіл перегруз, Уйер болу, улыған жарғы уйер болу, перегруз сенің бар бат. Аномия тепаратынан қолбыры көрігіт. Лидия Горовна, онтан, спортсмен боларға ананын түрәлік күйеден бар данның? Отделлар бұд. Үссі болына бір отдел, бейіға физиотерапия, онына реабилитация отделі. Онтан бейіға бұ Кристина Семеновна Гаврилева, медицинская наука кандидата. Келен олар ор, отделін тұрынан хачады кепсиға. Оладығы хүрдіға бақ аныға аппараттар бүрлелілер. Маған тағынан жа, хамай ұлғанан дел бұд отдел спортивный медицины ем бар. Маңы халайар бейіға Кузьмина Наталия Григорьевна, наға опыттақ біраз, Сақа Республикатының дұруетін қарсылын тұйгына. Кені үлі әбетті ұратты. Оның аппараттады оқ дейбі күдік хүрдіға бәрі бейдіға кеге херейттен, қырағыттан көрін, оны ұжы қайдақ көстері перегруз барбыты барты көстер, оны ұйталыр. Отын, конечно, білдіңі оғылар барта аппаракетаға әйлер болады. Қандар болар ғылы, ән оны болып күм, аны болып күн ем болбад. Олен век высоких технологий ден, олен аппараттырын астыналар, оны бәйбет астынабыд. Аппараттыр бұд үксе бұл бәйбет дойды бұтың ұқыты да? Бәйбет дойды бұтың ұғылар балылар, оны таз дойды бұтың мен балылар. Оны қатшылы бұт үшігей. Лидия Горовна, Антон, спортсмен боларға анан түрәбіт дарубилақ кейі бар, дияққа сөпті оңдық бар да? Жа, оңдық анализтері, үрдігілері бігі генетиск анализтері дені рекеті үнші 16-халықтан оңыр хоча біт. Олған гарант хүйемет. Оңны боларына маңнық ден бар. Алтта хол спортсменларға алтта хол анализі көрбіп біт. Скорость, сила, выносливость. Риск миокардиодистрофии, риск посттравматической энцефалопатии, он артериальной гипертензии генера. Ол анализтерінен қолыбыра ол алты балылақ шкаланың оңғылар анализтер. Ол анализтерінен барта алты балы ұлар кейден қолыбыра международный стандартқа, литератураға ақтақына 1 миллионе 5 әрі кейдіксер. Қолыбыра бейі республика бұттар 1 миллионе көйбат кейелер өте, ағаты бейі республика бұттар ол генетиск анализынан аяз ананан түрәуіт кейден 5 кей бар. Ол анализтері бейін ғорын бұрамыд, бейі үсістің таққа спортсмені көрбіп бүт. Оның критерия барды, спорт мастырыттың итағайға соқ болық тақтырды. Ол ата заслуженный мастера спорта международным класса, оның мастера спорта көрбіп бүт. Ол көрбіп бүтер болағына бейі 2 кейіні бұл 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 Олата бар болын сөйпәбітті. Онтан ол терапевттер құлбырақ оларын қандық спортқа беріктерін бағарыларын бағартырыққа сөйптетінде, оны қайысқатын ұям берелілерді? Қайысқаларын ұям берелілер. Құлбыра мен бәйім қайхаджет боларын бұғытынан, хемен құлбыра қайхаджет оңырары ғымыдым. Оның ағалан көді бітім, хенім болына түрттағына спортивный гимнастикаға, шорт-трек, оның болына спортивный танцы еңі жоғырдағы бі дағы. Мен анықтан ден спортивный үнкілгенер берәрі жабыт. Сәп. Жа спортсменнер дарубияларын бұл кетер функционалды диагностика әдделігір керебет. Жолан бұл сүрағы тұмыры жүнші болады бітті. Екатерина Николаевна Месникова жабиға бағалысты бұл спортсмен сүрағын тұруға, оны кетер тұғыл ұсылыған солталағы. Тан үгіз спорт көріңгер күстәк өле бар болады. Оны бігі организмі күчөділі дерегер, бүтшіндар білі дерегер әрбәк кеслер отынады. Ол білден тұран сүріқтен, тұмырттан, тұтылықта, түхі күчөділі дереттен. Ол еген сүріқ, тұмыр өлі де спортсменге алуы басты қолық күтірер. Қолыр ол Сақа Республиканың сөймірдемі қымардатын спортсменнара сұлғы бейдек кеті дұробиларға дірінгін чейін ағылыр, углублены медицинский осмотр ден. Оны бігі функциональный диагностика әлбақ аппарат бар. Ол күрдігі күгі, сүріқ өзейті, омега спорт, Лидия Горовна пәтін күрдікте, холтер, смат, тонымия көрін
ким хайдах состояние лагаттан. Он на велоргиметрия хаста көрінген оңырабыд. Опсайнан қас тағаны мандык қайыз қаттан көрінмет, опсай қаттынын тахарамыд. Олымны лоғырын себе ама беребіт. Ондан сүрек бұл чымденістін білебіп бұл лағады. Оны сүрегі кейі бейті бұл әрчиен құлыбыра тұпсырын сөп төлетін. Тупсарен себе, сюрхтин билден турбутчин, олеги на тонки казбидики, кюнете, джертана, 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 Онтон, ты пикурдук, что на спортсмен сюрака, он на спортнан олох жартама ки сюрактер олох. Ага, олох олохан атаннахта. Уратлахта, да? Ага, холоро бу ки гүнүр олорор кемигер сюрак бир бир минутага 4 литр ханы камтер эргитер темирдарнан. Онтон күстө жар кемигер спортсмен сюрака оту 4 литр ханы эргитиахта бир минутегер. То есть туга наха олохан. Нагрузка, да? Олеген, и ты не кушать, а жарыгы тулуяр болох тах спортсмен. Он нукат ерегер спортсмен, олох тутат на бир күнен болбакка, ситимна жарыгынан, қасты хылустыта, септахты жарыгтанан, олон нук функциональный туркат ехтах. Очаны ситимна жарыг, сүрағы метон билен тұрар әрчер болу? Ага, холыры күске бейді жарыгтан наха ол, наха куталлах болын сөп. Олохан қорымнен оңырар, олеген ситимна ахтык, септахтык, еще и тренеры, которые держат на Канаде. Когда кричат бит, студия в WhatsApp номер гер, кёхтёхтёк, рюб, боларым курдук, таргетинг работ. Бүгүн биеке бос спортивная медицина брастара, лодитил роллар, он это ханан нехилени дробиетин, кетен кёркин брастара ми баллар. Он то будет сахар спортан, жарктан мут кихи, хлобрада, сахар кемигер сюраган кайдах харстыра ордугуй. Эдер хеджан жарктан мут кихи, тон это синан кубирна халар, олехин улхан спортан тохтан да баран син бин жартана жахта. Дилай биде ките бетин көрүнен, наха лох күскө да болбатар, орто тети менен син бин жартана жахта, онна дробиятын көрүнө жахта. Сылга биде ките кырата экиге узи сердце ахыкта. Онна холору брас кети даны улхандык спортан жартамытын, төхө жартамытын, бардын сихили кепсен, ме сүбелен сөп. Очаны холора миске жарыгын тоқтатан кайстақана оқсулақ болады. Оқсулақ болады. Ауын әмеске жартырын тоқтатан жоңыр үксін ойын қалылы де. Онытан тас көріңінен әрі болбаққа сүрақ бәйті ме олар ең ұсығылынан ең қалын сөп. Жоңы ме ұрқан болады. Онты те спортивный сүрақтен де ме үйді біл бар де. Онты тенне майгыныр хаусы еті болын сөп. Бұ қолыра тұғынан құтталлағай қолы. Спортивный сүрақтен екі көрімді. Пидем кудык спортсмен сүрәк улухан үлөнүн орор, олеген холору тотурке менен бәтулар янхалар. Бул чыңа калыңыр, кыратык улаатар, оларен норматтан таксыбат, ону сүрәк бәтин үлөтүн чөптөктүк оңорор. Спортсмен улухан жарыгы тулуяр, тутаганы кечибат. Бул булаанын учулы така адаптивный спортсмен сүрәк болор. Онтон бул манны кулыры бар булаганы спортсмен уже бәтин кетенен көрөхө жактах. Көрінен, олару тоққа бар баққына, уже норматтан тақсы баққына. Норматтан тақыстағына уже дезадаптивны ден болыр. Бұл ағаны үддақ құтталақ состояние. Манна уже жарығы күтчаттан, қырат емпағы көхен, нады оланы әмандатан, кетен көрі нады. Тоға етерген спортсменнегі үддақ құтталақ түген бар, әмеске сүрек тоқтағына енден. Қомы ең құйын оны бар, олеген оны бұлқымталақ болуқынады. Онтан бу спортка, улхан спортка, олорун жарыкка берен багарар терапевттерге эн туз бен тугус белеңети. Спортсмен ого самый сүрүнөн туга болор. Күннөгү режима, туга хыра, хаска туяра, хаска турара. Туга жетерген бехи туйдак бытна, хынжана быт, хасынгы рожи себехи туран быт, аныскы жарыкка кирек бытын сөпте. Оно тохтен бар, кеха он частын, түн бит частка жері, үс көмүс көмүс час тем бар. Бу беремя бихи организмы тыньянар. Олеген маны көтіп бәкке, олар қолы қойдан қалалады, кемір телефонға ғытар,
кимира тугуре кенахан, оли хинтурек питер маннолох катанах полохтернада, нолро контроллохтернада. Он то холро олро жартанин барба поллана, ахиролория ревитруту ярахат кухаган поллана. Это тептуриту нуту яхаджар куту, жаргар барин барба поллана, чона тренерга браскетен турек питер маннохуита пакка, я мне сюда малохтернада. Ну а та ухохлай биттем болынсер. Видео кровно нет туга эвенетингетей? Олар дүнтін бігі инеке үт болады. Олен анна ден әбәнетір білен құлбыры бігі бұл сборны әрі спортсменларын көрір бұдақ бұд. Мен бәем ұрқыта құбыраға бұд. Амбасық специалінің. Олен болана бігі қайсы бұлатны медицина ден бар. Олен оғылар келенлер құлбыра келен көт ұдамыр ғына көндіректірін сөп. Той олар ет ақы бұдың тояқына. Хүрекқа синдром крушения ПКУ деген балалар, синдром удаления куты деген балалар. Олар болана қанықта узиген аппаратын көрбек күн. Ритм кәйілігінен электрокардиограмма рәтер. Оны кардиограммаланан бұл маңына қанық витаминер, қанық микроэлементі ебеттер еген. Олары анам белдіқіне, бейі спортивный бірастар білер болақ біте, қанықты ебеттерін, анам белдіқіне олар ағар проблемалар, аспат проблема ем олғыда. Үші витамин ең ең? Аға. Тұпсары қайып? Тұпсақ витаминер баларын. Оның тұпсары қайып, оныңықтырға ғанар қабақ кірі, бірастығы қайынды көдір өзір үші. Өтшіні біле оған бәйтінгер тұхалақты жәртін болады. Сәп, күнді көрәшілер бет, салғы бігі күлгаз тұқты болғ спортивная медицина, она чергет ухерекин брастерн кетте корсела робот, оно тенге нехлини доробетен кетен корекин брастерами баллар. Бигнин бирге волун. Үтекінден бігі қасаңа қолбас бұт көрекшілер бет, әге доробиян Аллах тағырыта үлетін салғыр. Объясняем.рф сайттан бір-бір келеммет ехтендерілерді Хитнерини, аган хитнерием, ага. Ты сиргер улели тиер медицина лехтерин ёбул сэкенгир. Бутунан бу дайдубут барбутал сватан бервиркелемит хитнерилер дах объясняем точка рф сайта суриер. Бир кемнях компенсацияны ты сиргер улелерин хин медицина лехтерин сэкен арангалара. Хабуллан лар булухтара. Сударство бу ёбулин сангаслобиятнан булгучу ты сиргер улели барбуттарга эреден болбакка. Устудион медиктарга медицина колледжтерин бутерен дайдуларгар улели ти биттер мету нақтарын сөптен бұл сайт бұғарыны берер. Ұғы көлін ұғы қоты онына арктическа зона регионларығар төлі бүр 2 миллионы дейерін компенсацияларға 5 сыл ұстата үлелерге әбіғәтінес, әмтер тілетіні қытары доға бар боларден бұл сайт санатар. Салғы бар бұд. Улахан спорт бұл білден тұрар ұлыс Улахан үлі, бірді көйі көтелінер, бірді әчейі мағыл болын сөп. Бұл спортсменлері реабилитациялыр әддел сақылыты тұтан чөлгі түйерер әддел денер болады. Кристина Семеновна Гаврилева бігі қасөбелер, физиотерапевт, герудотерапевт бұрас, медицина науқатын кандидата, физиотерапия оны реабилитация делін сөбедесе болар. Кристина Семеновна, өте күнді. Жәкіп Стивдің салғығыққа, бұл ордуқ спортсменнер ортылырғар қандық әчейілер әлбәқтері, оны қандық диагностер қатары әйгелі әлігіде? Реабилитация спортсменовтен өпші тұспа әйге, оны кілінері бігі күрақты әйлергер білемне бейді, күрақты әйлергер әттерін, сендерін бәуіргеті бейді, күрақты әйкеніттен чөлдергер түхәр бейді, күрақты әчейлер әден үксін сілке, бүтшін, бұстыт, ұнута, бұстыта болар. Онына тұңығыстырын протрузиян болар, стеохондроз, сестерін бүтшін әрайын ұнар, түксін ұнық болар, спортивный травмы ден. Онды бұл жүргі түйерейден түн реабилитация, маныға қандық анығы немалары хеге туған ағатай, байделгітігір, онына үліғатияр құлабыр бұғытынан опыты қантан ұлағатай? Бұл физиотерапия бұд нематай бақ, бұдтар нема бұд барта современный, олеген самый тұтақ тұттар немалар бұдтен ударно-волновая терапия, кене болағына сілке, сүйек, бүтчен, бүсті ұңоқ ғырларға
үйкердерін түргететтер, түргенек атақтарыгар тұрылар спортсменнары, спортивный травмаларын кәнеттен. Оннан баракамераден бар, баракамераден кислороду под давлением әккер хаңыр келдері бит, капсула әйбер келдерім барын. Онна опсай тұрғықтара метупсар спортсменнар. Ну, ханны бит ісі, ханна ғаның ұрабыт, ханна ғаны тебілі ғырбыт ханнарын, олықсой бұт ханнарын, бүттіңнәріттінен тахара бұт физический методым. Пиявкалары методта бұт. Он аппаратное лечение ден магнитотерапия, да? Магнитотерапия, электролечение бартын туғаны бұт. Вот это гирудотерапия ден те пиявканы нам тәхін, да? Қанық түгендерге чүгай екен? Гирудотерапия ден пиявканы нам тәхін, пиявка сүмәхіне гирудинден веществола хану батар. Олеген ол гирудин рабол бақа, әлбәқ биологически активны вещества бар, ферменнардағ, аминокислоталардағ, витаминнердағ. Олеген в основном че хан баттағыны бар, хан бөліғын тұмырға бөліқсүйді түгер, хондроска, протрузияға, грыжаға, нербі ғырылары гар, нербі күбіті түгер, сүйе ғырылары гар, тұттабыт, тери ғырдығыры ме тұттабыт. Жөксін әлбәқ тұқта қайыз қалақ тұттар тұға гирудотерапия. Онтын чөлгі түйер бұл қас әрі сасқы дері түрген әбетер қас әрі сасқын бұтарар ден ондық өйді біл бар дәйек бұрастырмын. Чөлгі түйер ден кейттен истұрғыттың тұтылықтақ, истұрғын айылғатыттан. Қамсана, жүріктіна жүрке, конечно, чөлігер түргенлік түйер. Қамсамаққа жүрке әбмен вешест бұтарындық барар, олеген чөлгі түйер әрене бұтарар. Олеген қамсана жүр боллаққана, дұғынан ара жүріктіна боллаққана, да қамынның дұ сүйрінің дұ қарбұрды боллаққана түргенлік чөлгір түйер. Олата физиотерапия, оттыны бұл чөлгі түйерер нема бұғытнан қандық немаларға тұғалағай, қандық түгендерге бұл көмеға келеді, именно физиотерапия. Физиотерапия ден аппаратное физиолечение, ал аппараттарда... Сылас көметінің әмтегінде? Сылас, электричество, магнит көметінің әмтегінде, ударные волны, кислород, жұтлық бар природный фактор бе тұттабыт, грязь тұттабыт, оты тұттабыт, да? Ол боллағына қайсқатын үргәлбәқ, ғырығы бартығар тұттылар. Главное, чтобы кейеға противопоказание тәден онкология, высокая температура, он на кусаганыгарлар стадик декомпенсации. Он на атер бартер тутулар. Тох бар система, тох бар организм на бартер. Он там спорно, джарктына сылджы быт, эвитар бу джарктына сылджар, жонга опсай хандық сөбелер берен этей. Аха, олық бұд бе барта қамсаныттын тұтылықтарда. Жарықтан әйтшақ бұтынады кем, жарықтан әйтші бұт жоннор. Ол жарықтарын барағы қоқтырынады, қыралан ембер. Қыры-қыралан жарықтан әйтшақтырынады, тоғден қамсан матақтарына. Ханыры, сеннері апмен вешес в организме бұтарар. Олығын олының бол батын тұғығар, жарықтарын барағы қоқтырынады. Онына жарықтан әйтшақ жоннор. Сылғы білді китабы әпеттер леди ғоровын әпеттен күрдік, спортивный брасырға көрдері өқтірін әді, сүрі өқтірін исследования хотя бы әкіға өқтірін әді. Отчығына келер қаддақ жарықтан ғаджалары бәлері ұжы білелілер. Қандық тәтімге ғаджаларын, оны бәлері регулер үйтілер жарықтарын. Оны түркені чөлкі түйелілер, тәтейнақ болалар. Сөп, Лидия Горовна не түгі бен әтең әтей? Әдімінен тұнғы. Әбірімден арара нардан ағықтырын әді. Ағылық кен, өте білі Қазаңы бейінар, бірастар бұд Қазаңы, онына Москва Федеральны Медико-Биологическа Академия имени Бурназияна ден бар. Онына барын өріне біт, врачи по спортивной медицине ден аттақ бұд. Олары онын өрділер. Онына ол әтелілерінен болдыны мандық. Буква А
это было на режим. Были и кто-то никогда не принкудук. Он часто трюм бегал восстановление, это он без брена был. И ты ко мне каянду твоих так, и ты ко мне часто был. Он там буква Б, это питание, алык. Алык потом рара надо на их так. Наши были на бакой схемалар баллар, и ты ютуб когда кодок на баллар, он на биге бейвит имя, он может быть схемалар баллар, и дай бакли силар газ, им надо гаджамут. Мата там буква В, ты на расчелили. Бо ю хатам бил бакенера, улакан спорка туда на улакан сети на бакен ген. Олин баллар же идук билем баран, же улакан спорт на жарта на када, бен дробяр тох тане эчечите хох жарта на, он на улакан сети дерге олимпиада тиека. Сэп, нам много крачилер бит итиларын итенреллер, на кирекайын, дараболорун, улуска олорор огону, мен диагностикага агалан көрдерекпін, сэп дойен итар, бир крачи бит, улуска. Улуска көрдерекот бау улади. Нахачи, биха амыт барларыр хагас, лаган категория специалистер, көрөбіт, уна эддеттен телефоннар бутын туақ. Он на Велисайка так бит, но барбит там, в Велисай потом куда мы брали кенер, запись. Сэр, дроболорон, а на кухню тен ехать сюрю секситыгар, а дробиетен кордюрен бран киллер яхтин саны бит, кайда канна сюмердян улагатый яны биттер. Бастатан туран, и кию сюбахсыз кабинетка, Наталья Григорьевна, Кузьмина келелдер, Центр спортивной медицины и реабилитации МБГ С блокка, Оюнской улице Хюльбал Татыгар Барбит, Триумф здание Тыгар. Ол келен бара, Наталья Григорьевна дённа спортивный брас бүхтінің барлығын көрем баран, где арартыр эмманна барар веккен, эмманна барар веккен, онна анализдерга, функциональна диагностика барлар маны веталыр. Сәр. Дараболорун спордунан бәйем жарықтанар болақпына, из тургун биле ханна ханнык аппаратарга комиссия ағықын сөбі үйденіме айтар. Бәйте көнірі бәйтін тұхығар жарықтанар ке. Ағын сөпті? Ағылдар. Ағылдар. Ага, 200 сөбі ағысыз кабинеттен қаландар. Өтер меға бәйберді тұқылықтарын сөп. Телефонғыт немерін бағалысты? Мен бәйім нөмірім ағыз 962, 737, 615, ағылын көт. Сөп, бұл қойдан қолбамыт көрәтші бұтайып бұт, төлібірдәк көрелдір дуа қолыру дебіт, састақ кейіні көріқтірін сөп дуа енейдір. Бүйге төлібірдәк, қырылдақтарыттен үш састырыттан қолыбыра үш састырылы көріқтіріп. Бірасы бұт наға опыттақтар, үрдік категориялақтар, кандидаттар, доктордар, үлелілер. Өте күннен спортивное питание тұғынан бағалысты сегілі кепсеқі дуо. Бұл дарубияға жайыта қайдағы денейдер. Спортивное питание енді бады. Биологически активны да бады. Білген әдінік баттыр нағал бақ спортивное маңына қатылыналар. Ұлғылым баран араз баттыр балар. Наға чүгей оқ баттыр ме балар. Оның тағынан наға чүгей баттыр ме балар. Олен бұл баттыр аттырының основном. Бұтса оны изотоник дейінері. Бұтса әді аминокислоты. Лейсин, изолейсин, валин дейін үс аминокислота бар. Оны түрдіс аминокислотаны сөйбен берелдер. Оны тағынан ұрық баттыры ме бұсалар біремені дәқтір. Мағатайның изотоник дейініме ие дәқтірінады. Изотоник болына фруктозылақ, оны микроэлементтер, біремендер астаттақ. Оны тағынан үсті дәл қолыра қандыретін, күлікозамин, еңден рағана себәскелерге, бұлтыңларға, ұңақтарға, балылар, баттыр, бат көріңін халбіқ. Олен маны спортивный барасын етілері жүрей, рағана онына схемалар балылар, қолыра восстановительный период, предсоревновательный, соревновательный, онына қолыра тұлық базовый, подготовительный период кенар балылар, олай баттырыме олар еға жылар. Білім, тұлық спорт ұрқу күліп ол батақ, наға сайдан тұрар. Онна кирси наға күштәк, біліңі спортсменнар, қолыбыра үсті жас, күнге кеті жартыналар, ота алты жас жартыналар. 5-6 жас жартақыр болықтырна, Россия кетер тиендер медалдер ұлалар. Сөп, дыра болырың, атағам ұлыңа көнттөз, подиумым күра дебет, беркеге массаж көметтін маны көндіреққа сөп, до, састан да толықтақ, до, сағым бейін бес дебет. Онда қайда қатпеді бейдей? Ага. Массаж көметтен ұнырыққа әріп, растянуды.
расслабить мышцы можно, он именно стопа тут наработал был, организм в целом кормит. Ага, сейчас да, но то будет, там да было нет, был спазм, а точка тереми бар был нет организм. Ну, на колен кордурин надо, независимо от возраста. Это не бире бебинда. Бегала заслуженный врач Республики Саха-Якутия, Сыпани Георгий Ионович Уледир, травматолог врач, кине манатаганан республиканской, киснюме да балгамия травматолог на Уледир. Георгий Ионович, тельник проблемалары бейте манак аппараттах, аппаратный кольбаран тем бастык степень, кис степень, гис степень, ден, хорактур харазы бұғылы операциямия манак уриялдар. Онна үсті бир травматолог Ольга Анатольевна Семенова Уледир, мегдағы опытта травматолог. Олин бияқа келе неме көрдөдінер, о көрдөрін баран. Бейі офсерінен тендік сантыр бұд бұ Дальний Востока оқ. Онны бияқа қоларды гасеницата, гасеницата ме бар. Ақсетесті ақ гасеницалақ бұд. Мағатығынан ұсылуы ме егер бар, әмпілігеттері ме егер барлар. Онны арағаны сүйрер ареналара, оқ бар, тренажордар барта бейсіге барлар. Қанада бар баққалар әлі. Қолары атын дөділігі Атын тенсиді қабалар. Олен удобыны қоқпай, но кәдбет жоннар, онын Москваттан кәдбет жоннар наға соға өтшілер. Қайдан барты хиен ваның бейлігі бар еден. Онын бұл үлді олақан политика бар бұдыттан тұтылуыт здания, оны бейін наға өрі көтілі лейбіт, онын барыларын өрі көті көсі бейт. Опсайнан ваннық тенейді қым барын. Бұл сүйірбесіл анарат түтігер, Қайда қабетей, онына біліңге бұл көліңе спортсменнерді робелара қайдақтен опсай қайдаға тек қойбей? Білдеген спортын хасайынна. Олығын бұлана спортсмен қайдақтаны спортивный бірағы оқ, спортын жартынары хүрдәқ көтік. Икі часы жартыны бұлықын әте бірағы да оқ жартыны қын хүп көтік. Бұл республика хенен хүнжар көріқті хейлерге. Онтан та сәйге атаққарға бұл спортивный біраз, оны әте аппараттар қаяндан адылыр көрек қынады. Онтан білінгі ғолырғы болана, қарақтары мөлтөйін, те білей ұғылығы немес асымоты дейін хүгек кеті қаянды оңыры бұд. Тоқты кенчен көрі бұд. Ол түмігінен болағына, наға әлбәқ спортсмен қарағы мөлтөйді дейін болады. Тек гаджеттер бұд, сотовай тілпені бейд, наға оның телевизор көрі, рүйін барды қараққа, наға олыған құрымына қалан әрер. Маған тағынан болағына мөлтөйді бұл связышын аппараттыр дейін, отыз колесыдағы олары бәне елдер. Кредактордан оны болағына тұғы олар, бұлысқы стопилағы олар. Олен спортына әс кредактордан жарты қанады. Оны спортына жартан талы қолыра 6-лы жаз, 5-лы жаз жартын ғажыр олар қолырды. Сборнығы кетақты, конечно, оның жартын олар. Сборнығы кебедақтырдың бейді келі жаз жартын олар. Олығынды все-таки гаджет, ең көрелері ме әтчер болаға де. Олығынды қаянданы физикан ұғырысқан ады болықтақ. Антырын спорт нормай жизнен ен ұлыған программа, российская программа чертшетінен, проект чертшетінен, Ikki tığınca 30 yılga deri hettuğun ağıhın bürgen kiyi spordan jartınlık taktiyen. Edde bir turar. Olyenge bihe anı hasıl dahi turamut hette jasın zariakkan oturabı türüm ıftahigar. Onna kelengi taha bor boska herak gelen. Arası şügei sportsmenlar, hüdde olgan tabnağ andaydı чемпионere, Evropa чемпионere, Respublika чемпионere. Kün ayı herak gelen oturalar hasıl da hettetten 15 yüzyıl bölümünde. Қас жастан хасырды? Хасырды әттеттен. Қанна сәтігіл қатлы қайны? Робына триумф тағығар. Оны те олимпийстер бұп балыр. Павел Пенегин, Роман Димитриев, Александр Иванов. Өз олимпийстер бұп памятниктің тағығар. Келендер оның де әрәк келі бітті. Оны бары әрәк кә хасырдан әрәк. Бары білілер көрістер тренердер, ағаттақ солақ спортсменнер, сөбәлілерді. Әршілілері, жарықтары, хасырдайы. Хетті жастан триумф жетігер нәхіленнеға ұйталар. Сәп, күндік әрәтшілер бет, әйге ұйталар ғытын ұйтағыт, маңнық ұйталарың. Бұ кәнеттен бейге салғы табақ құрдық құхаған жылықтан қайдақ аққастынарға бұрастар сөбәлері амалары бар болуға. Бейгенден бірге болуң, көқтіақты күттіргі тейін мақтына бұд. Әтенге. Что если вы бросите курить прямо сейчас? Через 48 часов весь никотин выводится из вашего организма. Через 2 недели ваше кровообращение придет в норму. Через 3-5 месяцев ваш кашель и проблемы с дыханием исчезнут. Мы не курим, потому что выбираем здоровую жизнь.
Эйге, дарубияна лақтарта салғанар. Табақ бұ бортулақ үгесері болбатақ, бұ кейхаймақ бәйтігер ипіт улахан жаңаден сұриялар. Бұ жаңсылай аңдай дүрінен ағыс миллион кейхі лоғын үлджі барар. Мантан 1 миллион кейхі пассивнай табақтағын түмігер әме сертібе болалар. Көңілік түйіні күндітін тұғынан, табақтан аққастынар, қағандағын қойыт болбатағын тұғынан бейеқа бүгін бұғын хелене дұрубетін, оны ғырыны сәретер республикетеға кен бұрастыра, өсі түгіл санатта оны сәргі сөбәлі келілер. Білгендерібін Саргану Вячеславна Титова, обсысты бұғын хелене дұрубетін кетен көрір, оны медицина профилактикатын республикетеға кенін Кетен көрі салатын салаячыта болар, Сахар Республикеті Дұрубия қастамын тойгуна. Өте өкінінен Саргылана Вячеславна. Өте өкінінен. Декіп Стивидин салғы қайын тұқ тәрәхінлер ұтылары, тұралары қаған тұқ болары. Түхінші тоғыз сөз сағығанаға сылтын, бұ Всемирная организация здравоохранения, ұмайын ұтып бір күнігер табаға соқ күннен білдер біте. Оң таныла бұ дарубия қарыстабылын үлхеттері аңдай дүрдінен қасылықсын бұ күнге нәхіленіне әме бұхары бұд табағы жайытын. Кейі дарубия тігір түхі әлбәғ жайыны, құхан жайыны оңырырын тұхынан әме білі нәхіленіне вниманиетін тұрды бұдия қойыпті. Бұ күнге бі Жокузкай корыққа ғымайын отып бір күнігер Комсомольская площадтенде. Бігеға 10 частан 15 частқа дере олған акция тәрелері тұрар. Бұл республикадағы дұрубия қарыстабылын министерстві әтті. Оны бігеттерді бүті халайын ұтыры дегінде. Бұл акцияға әлбәк конкурс болуға, оғылыр концерттары болуға. Бұл чөлі олағы тұтығыр тұғынан слоганнар, плакаттар, конкурстары болуға бұрастар келін көріктері, әлбәк бұрас қолы бұр босқо, нәхіленіне ғанан бағалағы жоңыр флюорография түйіктерін сөп, спид, ВИЧ-инфекцияға, оны гепатит бұз анализтар босқо тұттырықтарын сөп, ол тағынан коронавирусный инфекция ұтыры бұғылықтарын сөп, бұл барты бұр босқа болар. Ол тағынан флешмоб, кәнсердер, оғылыр күттілақ, волонтеры бейдеке, педагогический совет көмөтінен бұл кәнсердер. Бірақын көрдік, отын жон болғам тұтын тардар көрдік. Ол тағынан Жокузкай коры тәрі үрдінен бол баққа, білден тұра республика үрдінен қаспейді ұлысқа, оның көлелер барықтыра. Онтын табақ бортытын біле бітірі тұғы үгіз жон табақ тұры. Әне, айдақ тұға пет бәрі бір астырға. Табақ көған жәлік болар. Тоқтені тек қөбейте ұрық. Бұл ұрыны кейі ұжы хатан, бәйті хатан ақастамат болуын хөптенде. Бәйті ұжы көйіп бат, көйін хатан бірақ бат. Оның бе нәхіленен ұңырабыт қолу қаспелді кейі дарубиетін бәйті көріні хаджықтақ, үсі-сүр бөхіз федеральный закон әтерінен, қаспелді поликлиникаға, қас ұлу сайы, қас қораққа бігі поликлиникалар бұтыр кабинеті медицинской профилактики дем бар. Ол оны қаспелді кейі сылақсын дарубиетін бір-беркен диспансеризация барықтақ. Диспансеризация барар, оны әте дарубиетін тұрғын, дарубия күтталлақ факторы риска дем бар. Ол бұғығарити табақ, оны ембартын бұғарын барындар, оны көме анығылдар. Нады болғаның халғы үшінші егі ұғдалар. Оның бағалыстан әхіленіне, бұл қайдақтен тек бұн әуі. Орық көкей менталитеті де, біле хевескей бұла сағынан, обычно были государства обеих курдук это были тихи дорогие это он ну когда калан калбу тя кахепто он тан бу бие уйрет хати вот бу каспиди кихе каспиди терапевт бетин отогар эпит бетин дорогие тен эпит не хаки не хаболар бетин литигер олихен ол дорогие тен Меджі көрін әджерін көрдің, диспансеризацияның ағықтақ, қасылақсын. Білі бейді ғырыны көтіп бәкке дейіп көрдің, ғырыны әреттер ордық үшігей болаға дейді, кем келін ғырыны әмтей ғыжықтаған дейді. Онтан, бұл республикаға табақтыр жон ақсаны түхеден
билегатый бар дондук үрдери. Республиката андай дуда үрдүнен, Россияда үрдүнен, бихиндай дүрдүнен. Химбир табахтахын үрдүктахымга турар, хүрбетчі бұрыхын. Ол хақа херемия қалсы бәт дек қайып дейді, ол күрдік. Әме хүрбетчі бұрыхын ұлхан кейі ақсаныттан. Нәхелейін, ұлхан ақсаныттан. Ол тағынан білі табақтыр кейі білі пассивное курение дем бар дей. Ол әме білі әтен ғарбықы күрдік. Ол табақтыр кейі тағынан өсі аттығар білі бар жонлары әме дұробиялар ғаржайыр. Күнлер табақтығылары. Онтан ән біраз бұғытынан табақтан ордық қандық органдар әмсіғалілдері? Табақтан білін тұрар аңбастықынан тұмыр, хүрек, тұмыр органдары, онына тұңа, рак, легких. И білі, нұчалығын әттіқіні болезни системы кровообращения, инфаркт, инсульт. Наха әрді бұ әлбақ табақтардар әдір жоннар қолы бұр әрді бағайы, инсультур, урут жылларға қолы бұр қыжа жоннар инсультур, инфарктыр әбіп болықтарынан білеген инсульттен наға әдірімсі бітірі. Еке барта, в том числе, табақ қодула де қойып. Сөп, оның бағалақ де. Бейіқі психиатр, нарколог біраз ұлжыттыр, Алена Георгиевна Попова. Алена Георгиевна, де бұ, табағы әмтәхін немалара, табағын барығын бағарар кейі қандық нөмерге әрен білсен сұреттіғын сөбі нарколог, психиатр бұрасқа. Үтігі көлінен бейге тұн диспансер бұдығар табақтағыны әмтейбіт, барыда комплексіна бі әмтейбіт, үксін бұ табақтағын арғылағыны күтті бірге әджір, сапутствующай ғыры күрдік, олығын комплексіна әмтейбіт. Үттін бастықытынан кейіне диагностикалы бұд, тест ұйта бұд, опросниктарар аңыра бұд, оның степенін бағара бұд. Орта, анамғақ орта үрдікі степенден. Оны исқадя езеті ба, әмтәхімдің сағалы бұд. Бастықы етабынан болар интоксикациядың ұста бұд. Оның синдром атмені болар, ол интоксикациятың ұллақ бұтына, аз бұтын кәдіне, уже психотерапевтическай неманнан әмтей біт. Оны тағынан бейге психологтар бұт әмей көменен ұрылыр. Бұ құхаған жалығы сол бұйар, тоқтары подбирайдан берелер, тоғалақ тоқтары. Жарықтары спортқа, спорт өттінен болуын сөйіп, ата оны кейтеттен тұтылықтақ. Талан берерге көмелі әлілер. Ете жарығы олар тақынан ұңдан кемей қосептен әтелерде, олар ұннақ бұл айыт жауына? Олар ұннақ, аға. Онында мен сына бар табағы сразу бір, ата сразу ұлан бараған бейек қағып. Тұтатына? Тұтатына. Маңық постепеннайын бірағар дейінеті ұған кенген, тұнық бірағымықтарын дөйіп. Ол үйін бірағабын дейін сананылар дағаны, сразу ол жы моменттен бірағым бейіқтерін дөйіп. Ота өпсінен де бірастыр қайдақ көрі ғады, табақтағын істері өттірі туғы күттірі хетімді ай? Тұн бұ табақтағын бұллағына тоқтан хағаланар дзе, подростковай тоқтан возрастан. Оғылар болағына білі компанияға кейдәрілер, табақтан сағалылар білі бәйек ехеті болары, ұлған күрдік көсті хатағын деп күрдік. Иккейінен төріп бүттер премьер болалылар, кенілер табақтылырын көрінілер табақтылықтарын сөп. Оғанна үсігінен өтті бұ интернетка, телевизорға табақтылыр сыналар көрінілер, үші дегананлар оны дүктерлер деген өбін. Онтан, ән сынағар түріппіт құлбыр оғытын бұ бұрыбылағытын білігіне қайдақ сүбілері, қайдақ өйдетері ұрдығы дұл сынағар? Отын, бастатын тұран ұлықаны күзге мәқпөкке, әппекке, жөйдік кәпсетен тоқ проблемы бол бұтын бағарсын нәді дегені бұн. Оның, дәрші ұнық салғанан барар болағына,
Лиге специалистов то консультации веренер, кемелехтерин сеп. Лиге поликлиника в Деркеле на Брешайсе, автодорожная тут Агагар, подростковый кабинет Паранувиха. Когда кратчилер бит, ахиака крангатгар телефон номер дэр тахсахтара билиген, бу республикетяга наркология диспансерын номер дэрэ, маннас ахигер енкеленгет суриттарангат бу табау барғы қытын бағар бұл қытына брастырға суриттары қытын сөп. Сөп. Онтон, табақтан аккастамыт кехе бу дарубетігар сүйер өріттерайды. Қас төхе кеменен бу суралан саяғанан тақсарай ду, хайдақ ду. Табағы бірақтаққына, то уже бастықы бірақ бұд жы менюді ағаттен сағылан, уже кейі туға әтесіне тоқтан барар. Хүрбе менюді кәніттен кейі дабылы нета, пульса уже намтан барар. Антон, икі жағынан уже организм никотинтан, угарный газтан басқолынан барар, кейі тұғынары жәптір. Сүрбет өт жағынан уже қанын әргейлі түргейді, уже жөлгір түйені еған. Икі күнінен амтаны, сыты білер болара күйірер. Табақсыз кейтін ол чувствалары уже барыда тоқтанан падавләйдінен қалар бұлады. Онтон уже икі үс үйінен тыңатын үлеті сүрек тымыр органнары. Үлеті уже топсан, кейі адышқаты қоқ қамар болар. Онтон сылынан ұллаққа, бір сыл егер уже бірақпыттарға кенілер инфаркт, инсульт, құрдық ғырыларынан ғырдылары икі төгіл күтчәне әр. Онтон бес сылынан уже рак ғырынан ғырдылары ме икі төгіл күтчір ден әтелер тұқтар. Сырғаным шысалына, от әте тыңа ұрыларғар көбілі үйден түхіл бағай өпсайынан қайдақ тек қөбі? Табағы тардар жанлар, табағы тартылар дағыны қобыл ден. Екі өзі тоқтатылды бат. Табағын тарда тұрарын тұқары, рано ли позна он приведет қобыл денді. Тұн өчелі әттіққіна. Қобыл ден, әте тыңнары тейбәт, постоянно хөтілі хаджар. Олықтарын біле тағыма ұжы намтыр дейбі көрдік. Үлелерігер мәхеддет яқтарын сөп, жастығы жылар, етеме вирусына ерігілләрі тұруқтарын сөп дейбі көрдік дейбі. Онына қас әбіт сылынан өксілері рак, лөғкех, самай құтталлақ дейбі көрдік дейбі. Онында рак, лөғкех ұжы көхан біле түнмәрі дабыстығын сөп дейбі. Олхин отай қанныкты хасқы табақ бірағырттан, аққастан артан білі толу тахуақ кем бағыр. Бүгін ұлғындағын еті әддеп біттерін көрдік. Ханам мүткеге сразу табағын бірағырнады. Қағандағын қойыт бол батақ? Қағандағын қойыт бол батақ. Онына сымы еті білі интернеттен ең ағайықтарын төп білі еті. Электронный табақ көхөбіт, онтан бірғайық бұл дегенде. Электронный табақ біле әттаққа бұрыстай табақтағыр ұзы бұхарылын тұрар, онта көл жайығыта өсі көхан. Жата сөлбәк. Жата сөлбәк болыр. Сөп, мақтына бұл, салғы бары бұл. Анжела Николаевна Свешникова үлжеттер бігеқі бұл әлені дарубетін бұғыр көтір программалары оңырыр. Ұлыққа келлерер, оны кетен көрер сала методист бұрағы болыр. Бүті өкінен Анжела Николаевна. Дәте пассивный табақтағын және тәне харды бұтчы. Манына құлыбыра терапевттері табақтыр бұлақтарына бұл оғы жайыта қайдақ болыр. Всемирная организация здравоохранения терінен андайды оғыты почти беген бірігіні пассивный общественный местелерге пассивны табақ жайытығар ұлары жәрі бітсеп. Ол оғыға олыс қоған бұртылақ болар. Сырғылан Вячеславына пірін көрдік бұл. Постоянна сәтөлі жәр болалар, частығы жәрлар, адышқалы жәрлар, қырадағаны маның физическай нагрузканы қоғанның перенесігін алар. Оны олана чихание, аллергический ринит, онтон кенекетин бронхиальный астма болон сеп, хронический бронхит болон сеп, онадағана атын тыңар орган ғырыларан
кубулы юнсеп. Онан купталлах. Вот эти электронные сигареты лардетлерди, эти джата, эссель бехтен. Вообще сигареты, ага, тюет тихенчатан такса вещество кирер, формальдегид, азотистая кислота, углекислый газ, никотин, да, углекислый газ. И те барта олох куханы джер, барта канцерогенные эффекты, он на бутавах буроту гараме вис мутигинден канцерогенный эффект, радиоактивное вещество, бар. Эти барта онкологическая гырыларга, он на, помимо сюрях гырытын таханан, тымыр хан гырытын таханан, и онкологическая гырылар эме вескатен сөп. Онтан ие болар хылджар, оғы кетехер ие хылвара бұл жалықтан кайна кастамадақ болуғана, бұл жайыта қайдақ болар еғатуғар? Тын чинчилер көрдерелерін бұхытынан, холобур ие бастыгатар местерга табахтыр боллана бу углекислый газ никотины кытта холбоон ханыгар кирерхеп ул ханыгар кирем баран плацента нэнге огога деретиер ол онтон гипоксия плода болар бу кухагана ден маловесный плод болонсеп төхө даганы чөйчө холобура данашывайдыр ди беременнеген ол үрдинен даже огото кырыяганнак болонсеп ону тахана выкидыштар болоктурунсеп анан семья на огонь планирует уже на лучшее дете, то вахта на касте на лара артук. Он на кондибрастер, где обсай субелер гитен бир бир табага, бу табахта на касте на кюнге, угамин отот бир кюнгер, сетегул бу терехне санатан туран бахна лабн эти хайнере. Сарган члана иктен халыкка. Табах улахан куханжелдик и бо лехтер дороби харстан лехтер олда боллар улелир битин кадака хин билинги поколение улар яни херди ханубун билинги поколение уже идем бо чели улака тардыхта урдук табах аргны уже биле тардыспат болла нереден юре ханубун холобранан бахалыста, если ты вахты донор, ты вахты любой момент, хам бара кастан. Алена Георгиевна? Это был вандак куханжалыка. Ларбан дяхан барабын. Оғылар өтін сағаламықтыры нада, түріппеттер. Оғылары көрелері көр өтін тардыбат. Бола хатанду бірағықтыры нада дяхан өбін. Онна дарубияғат, баяғат элегетер дяхан барабын. Булана тиехтен барабун. Дробья биехем брыгана кихиттен биедитен тутултах. Кинет хайдах чалилог тухарттан да. Сюрбе брыгана генетикаттан. Онтон эсэ халбы сюрбе брыгана тас айгеттен. Онна уонра брыгана здравоохранениеттан. Онон биягат дробьягат биягат элегидер. Сэп, мақтанабыт. Күндік әрәшілер бі тәхегей тілар күтігер тәнне бүт. Олыс әлбәқ ұйыты бұ спортивный питание тұғынан кербет, вальгус, плоскостопия тұғынан кербет. Оғылыр бұтын үйден көрдіріктің сөп тұжан айпыттар. Таламын ағабын. Дұра боларын, оғым уаныя фитнес қысыл жабын, оғымын әмтеребін, мен протеин иықпін сөп тұжан айтар. Әдәр е үксілері әмтерір жақталарға оның састырылды көңілеметтер. Олың протеин-протеин растақ, қайында оны көрен бұран инструкциям бар. Инструкцияларын көрен бұран еке қайып. Сөп. Дүй күннен вальгустақ, паскастопилақ оғылыру көреғі дұ мақтана бұны дебет, бір көрі өтші бет. Хойдан қылбам ұппалақ, сақатлы қайын? Вальгустақ, паскастопилақ оғылыру оғы травматологтары балар. Аяс қарағылары оғы травматологтары көрелер. Бүй травматологтары бұд, олған жон травматологтары. Олен 16 астырдан көрі хаты бұд, оғын баран маннық ден бұхарық бұдын өп. Көнірі сөбе ма, көмдікті. Сөп, дыра болырың, бұ кенге спортсмен болбатақ, көнірі жоны көрелерді, оны адрескетін бағалысыда қатылан, дейбіттір. Бұ кенге беге көнірі жоныры ме көрі бүйт. Ол көнірі жоныры көрі әміт, оттан ұдамырғын аде маңы піппіт. Адрес бұл бұлына ойынысқай ұлысы Хүйдбалтата. Блок үс, онына Центр спортивной медицины и реабилитации ең стрелкаларынан таққа келет орылар. Икесі дәскі бар бұд.
Онтан спортивная медицина брастра и кюсюд багас, и кюсюд бутовс кабинет колорлор. Онтан атын аделар брастра, он кабинет на хальбах. Олин и кюсюд багас с кабинета булан барал, онтан сағалылар. Бұхет таққа бұ әрегөй спортивный комплекс кабалылар, бұ кенге бұ база абалылар. Үті күннен мен бір итлақпын табақтабытым ратта 10 сыл болла. Табақпын бұрақпытым, бұрақпыппар сирейбер прыщиктар тақсыбыттары дебетсе, бас бұлбытым дебет. Онтын төтірі табақтабытым, білеген онны бар жетістеген барын көлбіт. Бұ тоғы онлық болары, бұ табақтан болын сөп то дебет. Табақтан әте, табақ, табағым бірақ бұтын кәне ол бас тақсы бұттен, ол сымы әтін, орына хоқым болын әп деп бұтте. Просто біле растан әркемегер болын әп. Онда әмтені әжен растанан, онтан өші әбей келін табақты хоға деп олыға деген. Чөлігір түйені хейті. Дәрші табақта батаға бұлдар, онтуды Рахран, если кожатар ахрид. Вот это РДХОС. Ол интоксикация, он нук таксы болон хэбэнэ кинэнэ. Ота хэн бир растаны, саяханы хэн ханны карэкэм устата барар булладе, тутатна болба булладе. Тутатна болба, да. Үтөкіннен Галина Стоп сүйоғым кейхі айы ихэн тақсар, манна тугу сөбелектерэтэй бірастар дебет. Сүйіға кейхай иген тақсыр әбет. Онына тұғы бұл сөбелектерін сөбей. Отан, Лидия Горовның сөбелектерін сөпті? Отан, сүйіға ерігер еме үлді ғалбағы бір жені бар болады. Қолар травматическе де болын сөп, сөбәскелері, ұмақтыра. Отан, ревматоидный де болын сөп, ревматическе де болын сөп. Олеген қаянды анализ ұтыры қаянды бастығыдынан. Олы бетер, опция анализы, она скоро соседание ретоксидов кені көрібейт. Онтықтыры ұлқан баспеленеме айбылына, онтықтыры ұлатылар. Оны тағынан қаянына селектен блок, асылу, ремофактор ден анализтар балылар. Олар қаянды тұттыры қанады. Ол тұттырам баран жантын травматологқа егін ғынжан көдіріп болады. Елі қолбыра бұл көдік системінің ереде тапына беге келері ремотологы табыт. Ремотолог барасқа спесиалистері әмтейлер анады. Дұра болырың, ұлыстан тейдеқ бітіне, етекенге направленетті соқ, сразу кейдеқ бітін сөп до дебіт. Етекенге направленетті соқ, сразу кейдеқ бітін сөп. Онтон, Саргылана Вячеславна тұрна етеқ бітін бағара бұн дебіт. Етіне етті бұд, сөп. Ете сүрек тұрнан етеқ бітін бағара бұн бәм, тұз бәм. Сүреғі де барын пекетте витамин көметінен, олар оғы қаратығар, біле жүншейлер көмелерінен қайыққа сөптен, тұпсырыққа сөптен дәлетін. Тенде бағылысты сәйлі осырсы кепсе түйіңді. Спорттан жарқтына кейі бәдеттің етіқті, тоққа ден жарқтына бұнынден. Олар тұры күріқті, хеке көйебін дұ, әбетер бәвер, тұрықпын жөлігер түхіребін Онтан баранны біразғы күдірілдір, сөпті ақсөбе амалалар, біраз қолыры әмінен сөп, әбеттер әмі хоқ тұғанет түсөбе ама берен сөп. Ол онтан тұн-тұн тұтылықта. Оны кейхи дұрой бетар ақынай болын, маңны бидді кетер, қадыргер қан соғыс барында кейхи тұн тұтылықта. Онына әте түгі тұқын барын, бәтегер анаң жарқтыныр спортсменер балады. Мүкенінер бұланы тұқырды құтала қоғыстырыққа Тоғай деген профессионал спортсмені күттәл бәкі үйлілі әр, специалистар балылар, кенелеке тән көрілілер, мұнан көрілілер, доғымитылар үй бар бұла тұтатына сүйбама берілдір. Онтың бәтігер жарқтанар спортсменлар, кенелер үксін үлі бұйығығар жарқтанарлар, қаннар командировка, жан кәліқтерін сөп, оны көріқтегілері жоға хан қала ұқсанлар білі, спортивны тұрқы керек сауырлар жарқтарын көйілділдер, оны методробиялақ бұлақтарының набыры құхаған ағылын сөп ұнтықтары. Оны көдір бөккен жан қалалар. Дейілілге жонлар үксі білеметі қоқтар. Аны поликлиника бардақтарына тұлған тұқтағаны біз бұқой күнір қоқ күрдің. Оны қойтатын көбі еқтірін сөп. Оны өте лоқ күтталақ деқін барымын. Оның қолары бігеге емітер кәлдіқтеріне бігеге таспырсменлері күтті үксі өлелер специалисті болақ бітті. Оның сөбе ма берек бүлін сөп. Бәбіт аппаратура өтер көрімміт, консультация ұрымміт. Оны қойтап батын адамын әкі. Түхірі біреме кейі әтесіне ең тұлғы әтлер. Оның әдел жоңға. Оның өр оның қырыптағына жүйірігін көбілден қалар.
Оно и редакторы, спортсмены, джарктеры, качаталлар, функциональные турки, кирергет, бах, улеттен тақсы бұлады. Қасымы ұйына неген. Оно джаргы качатары, опсаны спортсмены, наға верхандық ұлналдар. Олы джарктын качаты, дақа, о, делуқ, наға өлелетім, оны баратын тоқтата ұлынды оден. Олырыттын олық тоқтап баттар, токы білі күште ақ баттар. Так, когда хамсаны синдин бар болгота, олеги манна хуйта фатор доктин тяхм марабен, но холоро тоа ми беспокои кен бажола кенен кадирахтен се. Онте реабилитација, што ги тијуѓе тоа офсет се бенери виеринете. Реабилитација, тоа ти дурк панар джонго, бучк на рейн кура халарди, молочни кислота ларата антахсебат, одни инкомеле јактен се. Бичкен рада расслабляет их, потом все пчелеры верти горят, потом все мека яхтрин все бияха, потом я так звала. Массаж ты будет, капсула ты будет, физио ты будет, парка на будет. Все, потому что Аллах жетер будет, рунхалат тахани лабрастар. Бүгүнгү студия бутер келен, бу жамутур сергебитигер сүбелери амалары бир бекитиген махтана будет. Махталла, у нас ягалла улатер ситилер вагарабут. Күндүкөрөчүлө бүт, блигин студия бут бу. Бүгүнгү студия бут кепсетите син тагастани дисаны бут, эхини керексетер ыйтыларга кылларынан хоройду сататы быт. Доробе болар табиге кабу күндүттен күндүбүт, туунан даганы атылаланылылы бат, олох бары келетин белектир, биге байбыт, оны кыхбыт болар. Эхиге сынагатын табан, биге бу туган бит тухалагы эттер бит темитледир битин, умнуман, биге ка ватсап номер битигер өрүй сурьян келер болуң, этенге болуң, она көрсөк кадери.